alaikum. Ruáingga Alom híba hán gó hoi, koumoré fún mari dibolla saádde. Háni pezenda fún mari diyé, sador bicá, sador bicá iyáre magi magi iyáre. Óre de iyáre de asé, Bangladecót de iyáre modorasa baindé goi, te zodi hé tucíttan nesón uthí loi goi, tar fuañcán nesón uthí goi, Hánifa re riya. E Hánifa kúñça ibá deci gáiti uddá gumra ói zaibói goi. Tuñí zobin no failé, Mog bagiré tuáñr decán diyaré, tuñí giya Hánifa kúñça keén goittá? Ze Hánifa kúñçar hotá hoóiya decán Mog bagiré di, hítare kotól gorónan wajib. Tuñí Hánifa kúñça keén goittá? Tuñí dec zodi dec no fo de óile, tuñí zobinor girós boni no faro de óile, Mog bagiré zodi decán di félaiyo de óile, tuñí Hánifa kúñça loi ki bal háñriba de né? Hánifa kúñça loi bal háñriba de né? Zindigibót bal háñri faijjó né? Age decór kucíc goró na. Yá yián golai don mani ki hoór né? Ham uán noón. Decór azadir ham noón. Ek to ki te kabel kuwala de, ó, elómolla bicí kucíc goijjé hoóde. Folana hoóde bicí demaki manúic, elómdar manúic, elómor hoóde fosón goré. Saiya, goru suda tala. Ar to ki, e muk kuñça híba dehái dehái, koumoré bút banai banai ere fún mari don. Thiañ tuli loi, iín lager, blackboard lager, folana lager, dosana lager, dastar lager, baade mastor lager, baade modorasa lager, kitab lager, baade héen hoói hoói fún mari dibolla ekkán rasta kúli raké de. Tuñí zobin no fo de óile, tuáñr kuñça híba balor agat dedde né? Har balor mazé uñsór de. Toré kuñça híba loiyaré dec dibo né? Marna morna, mori baade dec loi faribi de. Tor héndilla 50,000 kuñça loiyaré bal háñri faribi né? Tuñí tola hodún goru suda ókkol ulda théle duwa. Ruáingga Alom, Ruáingga Alom héen hoói goru sudar fuainde ulda théle de. E de asé cótana híbare, Hánifa kuñça cótana híbare, tejarot banai de, koumoré fún mare de. Bekuf banai, men hamottí duré gorí di féle de ekkuare. Zendilla tabbe ókkol Bangladecór mazé uçíyaré gunda ókkol, zendilla Arkanor bútore gunda ókkol uçíyaré, ARSAre zetót fissá gorí der, e itará yó uggúa de asé koumor ducmona. Hánifa kúñça, Hánifa kúñça zibá goréra, goru sudar háñla aindíya, hítara yó Ruáingga koumor ducmona. Zobin no fos de óile tui bal háñribi de né íba loiyaré? E goru sudar fua goru suda. Ruáingga Alom, Ruáingga Alom bal háñribi de né? Zindigibór kessú gorí no faros. Ki goríbi de? Age dec lo, ín bad de ittar, ín bad de. Tottú Urdu elóm asé, Arobi elóm asé, kañci kakor elóm asé, ABC r elóm asé. Óine? Ki loiyaré age dec loi féla. Dec zodi loi no faros de óile, héndilla 50,000 Hánifa kúñçaye bal háñribo de né? Kessú goríbar zu nái. Fún lagai dibi de duñri duñri aré. Hé? Háde Ruáingga Alom, Ruáingga Alom, ki Ruáingga? Ruáingga, Ruáingga mane né? Ruáingga, Ruáingga kuwala né? Ruáingga Arkainna kuwala né? Ruáinggaye Ruáingga no kuwala ere, Ruáinggaye Mog bagi kuwala de. Noóile Bangali gundar, border guard Bangali gundar zonom kuwala né? Noóile Mog bagir zonom kuwala de. Mog bagi, Mog bagi héen goródde no dehór? Tohón tola biliyaré, toi hé anari ókkolóre de asé, tui de asé kurum, ya Hánifar kuñça cíkai ki goittí? Ruáingga uddá no kuwala de héçe, Arkainna no kuwala de maincé, Arkainna kuwalaitó tar hamaiya thiañ di no faitto né, tar jan dibolla Arkanor mazé fóuji no bointo né. Te zodi Ruáingga kuwalaitó, Arkanor girós kuwalaitó, Arkainna kuwalaitó, tar jan dibolla te mura bútore no goilto né. Fóuji no bointo né, tar hamaiya thiañ no dito né, to hamaiya thiañ yó no dito óile, te jano no dito óile, to ite de Ruáinggar kuñça cíkiyaré tará ki faida asé? Ite ze Ruáingga no kuwalar, ítara Hánifar kuñça loiyaré ki faida asé te? Hé? Goru sudar héndol ókkol, goru sudar héndol ókkol uggúa zindigit 9 bosóror mazé, 2017 lóti aijja foijjonto uggúa bára thiañ no de dóile, uggúa hé mojlisor mazé no za dóile, hé hotágin fúni uddúa, azadir hotá fúni uddúa no fare dóile, híte Ruáingga né? Híte Arkainna né? Tui hítatte Hánifar kuñça kiyólla lagedde? Ín buzá foribó to. Cótkara azadilla biliyaré thiañ dedde hozon asé hamaiya. Cótkara 1000or mazé nizor jan dibolla toiyar óiye de, azadilla meçir girós bonibolla hozon asé? 1000or mazé, lakor mazé thiañ dedde manúic hozon asé? Haniffá kúñça, haniffá kúñça, koumoré fun mari dibolla zut tuilló dé né. Sudir damic ókkol, fókkor sursutin ókkol. Fókkor ai gorí, sursutin ai gorí, koumoré fun maitti maitti, koum salak ói giyé goi ya. Koum agor dilla bekkún nái. 50,000 haniffá kúñçaye bal uddá hári no faribí. Mog Bormar terroristor bal hári no faribí. Age fouji bon, age tor thiañ hamaiya thiañ, ARSAr mazé dhal. ARSAr mazé tor rotor hamani dhal. Tor jan de goi murar bútore zaiyaré. Toi dec bonile haniffá kúñça no, 50,000 kúñça de asé hoic. Haniffá kúñça uggúa yó hof no moribó. 50,000 kúñça de asé, cíkaic, elóm hoiyaré. Buijjón né? Mali kuwotor adde aforadi kuwotor beca beci dorkar. Añára zodi oinno mikká elóm laibo, elóm laibo hoi hoi zodi añára oinno mikká théli dé óile, ham yián básto ói zaibo goi, ham yián básto ói zaile goi, añárar elóm loiyaré añára decór girós boni no fariyum ar. Buijjó né? Mari adde moriyaré decór girós bone dé. Bangalir thíke elóm no accíl dé né? Ítara 35 lak manúic moijjé hoódde no ni? Héilla Amerikittí elóm no accíl dé né? Amerika hoóde yián Bortaniyattí alok óiye dé. Buijjó né? 4.5 lak pablik manúic mori giyé goi. 3,70,000 Ameriki fouji mori giyé goi. Héngori Amerika de asé aijja fura duniyar uottí óiye dé, de asé Bortaniyattí alok óiyaré. Héilla Aljazair Faransattí alok óiye dé. 10.5 lak manúic mori giyé goi. Mor hoilar bái duniyattí giyé goi. Héngori moriyaré decór girós bona foré dé. Elóm loiyaré decór girós boni no faré. Elóm ar uggúa cis. Elóm loiyaré tuñí Allaré sini faribá. Elóm loiyaré duniyairé sini faribá. Elóm loiyaré de asé tuñí de honó ekkán cis de asé ki nam hoó, tita miça buzí faribá. Lekin zobinor girós bointe hámaha nizor jan di féla foribó, hamaiya thiañ di féla foribó. Te añárattí moidanor mazé aforadi kuwot hom de hétolla no ni, Mog bagiye de asé, Mondu Busidong kobza goijjé bili hoiyaré de asé ki nam hoó, duniyar muúntu ai faredde. Zodi añárattí aforadi kuwot beci óito biliyaré, Mog bagiye agori faittó né? No faittó to. Onor guccír mazé hókkor jomator mazé fouji hozon asé? Añár guccír mazé hókkor jomator mazé fouji hozon asé? Añár guccí thíyar mazé, añár bafor guccí, añár na maar guccí, añár hóuror guccí, tin guccí moloili asé, hoódde hókkore. Hé tin guccír mazé hókkor jomator mazé thiañ de hozon asé? Onor bafor guccí, maar guccí, onor hóuror guccí. Hé tin guccír mazé hókkor jomator mazé thiañ de de manúic hozon asé? Fouji boinne de hozon asé? Te hé hísabe buzíto táile añára zurur mazé no ni. Tohón tolla bili ehón añára elóm loi thanathaní gorí de óile, elóm de héçe cíkaibo. Muhaddes sábe cíkaibo, héçe de asé mufti sáb ókkol asé, kari sáb asé, háfez sáb asé, baade héçe Barmis zane de mastor asé, Inglis zane de mastor asé, hín héçe hítara cíkaibo, hítara híla no cíkaiyaré, há, budú maincóre, de asé ki nam hoó, giya mazé no di feça, larai mazé no di feça. Hotá buzí né mor bái, ene onora bútore halot no zano. Tamam cis, kolma, dua, beggín yad goráiyaré, kolmar maáni, kolmar de asé ki nam hoó, hákikot beggín cíkaiyaré, baade dua durud cíkai, baade nomás dua cíkai, tamam maáni Allaye hoiyé de, "Innamal mu'minuna ikhwa" en hoddúa, muúmen ówa foribó, muúmenor corot diyé Allaye ayator mazé. Tóile de asé muúmen hoódiba bái bái boni fare de. Musolman de asé ki nam hoó, nam di faribá de, muúmen bointe muckil asé. Tóile héntolla biliyaré, héçe zeddúr fare héddur dini elóm cíkaiyaré, tamam de asé training-e, baade siyasiye, baade de asé gaane, tamam zedún zorurot asé beggín cíkai, dorhari jinis, baade tóile larai di feça de mor báiyain. Tóile Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé aforadi kuwot hom accíl de hétolla, de asé ki nam hoó, gañor manúic íbaré musolman óiye mottor ki hoiyé Allar Rosule, hailla larai zaigói. Te hén hoiyé, Hozorot Hamzala rodiyallahu taala anhu janabotor gusól óiye, forozi gusól óiye, no gorí giyé goi. Malaikaye gusól diyé. Forozi gusól udda gorá no foré, larai zo foré de. Larai hoóde ibán endilla mukaddam jinis. Laraittú nara mukaddam jinis, dini Islam mazé ar kissú nái. Kolima Corif foronor fuáñre fuáñre larai mukaddam goijjé de Allar mazé. Tuñí larai zaile nomás ó fori faribá, larai zaile zakat ó di faribá, hój ó gorí faribá, de asé giya yó gorí faribá, ruza yó dóri faribá. Hotá buzó niya? Laraittú ejazot loi loi, larair amirottú ejazot loi loi, tuáñttú mal táile zakat di faribá. Okto óiye de asé, tuáñttú de asé, tuñí de asé larai mazé nomás fori faribá. Añárar mujahide murar bútore eto to jomat goríyaré, cúkkurbaré kútba de de no dehó. Baade juma nomás foredde no dehó, fañs ottó nomás foredde no dehó, héçe ruza yó dórer dé. Toi mal asé de ítara zakat ó der dé, Allar rastar mazé. Hotá buzí niya? Toi amottú hénti ejazot loi hój goittó aái faribó. Mogor beggúnor tínara kolima córif baade ek nombor mukaddam goijjé dé Allar mazé ki, ki dé? Larái, larái, larái sára tuáñr Islam hótom ói zaibói goi. Tuáñre benuwazi banai felaibó, tuáñre uwaiccá banai felaibó, tuáñre ruza dito no dibó, tuáñre hój goittó no dibó, tuáñre dase kina solafira goittó no dibó, tuáñre zogora di felaibó, tuáñre furai di felaibó. Larái zodi eri diyo dé óile. Gór sára, tor sára, hát de 14 bosór, lati hát de kil hát duniyaittú fúrai zaibá goi. Islamottú ar dui ói zaibá goi. Larái hoóde yián eto boro dorhar. Hétolla laráir mazé nomásore age adde fisé fori fare, nomásore kosór fori fare, baade dahá jonabotor gusól óile gusól no gorí larái zai fare. Tohón tolla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé aforadi kuwot hom accíl dé tolla. Ó boddu ubare ki hoiyé, gañor manúic uba kolma córif foijjé mottor, tui hailla larái zais goi. Toi larái zai cóhid óiyore Allar Rosule ki hoiyé? Aitté thaimor mazé boro kamiyabi hásil goijjé dé manúic ibá. Toi yían yó añárattú aforadi kuwot hom dé noni Mondu Busidongore kobza goilló dé. Mondu Busidongore kobza gorá báiye dé ódore Ruáingar bekuf ókkole uldha tholiya ókkole. Toi mor báiyain, toi zodi añárattú fouji 50,000 óito, Mondu Busidongore Mog bagiye kobza gorí faittó né? Maa boinaindor izzot luthi faittó né? Añárar goru sóol, añárar thiañ foicá, añárar soildán, dase Mog bagiye lut gorí hábiliyare añárare uwaiccá banai mari féli faittó né? Dece di añárattú dói foittó né? Héntolla ó mor báiyain, buzíbar hotá, uldha no thuilló, uldha no thuilló. Mui elómore inkar gorómor dé no. Ebbare, añára de 50,000, 60,000, háillak así ónne, háillak elóm bano na, ezzonor uggúa uggúa elóm bano. Kiyólla elóm bicí kimoti, ezzonor uggúa uggúa elóm bano. Lekin age kobor gán thík goró. Age nizor fuziyan eribólla zagan thík goró. Age zañs zañs but but mori zargói dé kiyólla? Zobin nái dé hétolla. Eéngorí manúic Mog bagir bodasumot dé kiyólla? Eéngorí becorom begairot ói giyé dé kiyólla? Eéngorí munafek ói zargói dé kiyólla? Nizor hámota táka fore, nizor rajniti táka fore, nizor hókumot táka fore, nizottú zobin táka fore, hókumot óite zobin táka foribó, mor báiyain. Toi ena elóm, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame foila modorasa no baade, morkoz no baade, ehóno tuáñra fori sóra hín hádis. Hotá buzó né yá? Zettára fare hettára Mosjide Nobowi Córif mazé cíkaiyaré, hé duror mazé larái duñrai diyé dé. Kiyólla? Aforadi kuwotor bicí dorkar, laráir beca bicí thaim fori giyé goi. Kiyólla? Larái sára Islam añárar héçe foóñiccé dé no. Larái loiyaré Islam foóñiccé dé. Kiyólla larái loiyaré Islam baki táibo dé. Al jihad madin ila yaumil qiyamah, hén hoó dé no ni? Nomás foriya baki táibo hotá yián no hoó Allar Rosule. Ruza dóriya baki táibo, gal mariya baki táibo no hoó. Jihad baki táibo dé kiyamot foijjonto. Hétolla jihador bútore tamam ciz de asé, lukaiya asé mor báiyain. Buzó, buzó.